Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, naginagaw da Ruben kan Brando iti igam, agingga anaragreg ti igam, ket naggubal da gitoy. Mas daw dagiti kakadwa ni Brando, gapo iti panagpukaw na. Imay ni Lindon iti nakapasamakan tirangat, ngem di nan nakamakampay ni Brando. Sinapol da, ngem napaay da gitoy. Iti sabali abangir, madandanagan ni Celia, gapo tarimuar asaan ang nagpakada nila kay Ignas. Inandingay met dadayana ken baket ansing ni Celia. Tapno malaganan tirik nana. Iti dayta matlagon daway, sinong bata ni Lindon ti awag ti amana. Naku na ti amana nga agawi den iti kabiitan a panawen. Kabayatan na. Agpakpakaasin ni Brando asa napatayen nila kay Ignas. Itagagayem. Denggen nyo tituloy, tinobela tayo ang napauluan. Tugot! Tinapalabas! Laki Ignas. Di nagpatayan. Pangaasim. Adun ti pinatay mo, Brando. Katnoan niya ti inaramid mo iti pamilyag. Isumat ti aramidakan ka. Laki Ignas. Awan ti karbangan ti kasken ka. Nga agpihag dito'y rabaw ti daga. Matay kan, Brando! Ibusak ti bala ti armalet kan ka! Tatay Ignas! Natay ni Brando! Ruben, nagpulon ti awanan bain a Brando. Noor arigan, kurang pa'y tibiyag na. Akatukad tibiyag dagiti anak ko a pinatay na. Tatay Ignas. Uray no natay kan, Brando. Saan ang maisubli pa'y tibiyag dagiti anak ko? Ayop kayo iti amom anilindo! Boss! Pasayam ti pagiwarnak, boss! Atoy! Apay da ito yung pagiwarnak, Onyol. Pasayam man, boss! Bangkay ni Brando tinasarakan dagiti otoridad. Boss! Natayin ni Brando! Naiwalang ti bangkay na! Saan ang mabalinda ito eh? Awanan ti makanlawan ko. Ni Ruben tinang pataykan ko na. Boss! Anya ti plano mita? Visit! Talaga akar-karito nakdadya, Ruben. Patayak matyawanan pa rin! Anya? Natayan ni Brando Lindon? Juan, Doña Dolores. Naiwalang ti bangkay na. Natatak iti bala ti bagina. Kasladyak pa dyan anatayan ni Brando. Pinatay ti awanan bain a Ruben. Agbayad kanyak itinangina day jay at tao. Kasano akon? Amang ano mairaman na kapatayan ni Ruben. Makamuka matan iti biyag mo, Doña Dolores. Anya, day tamanan ti magam kanyak Lindon. Mabutbutangak, jak kayat ti mataya kaskin ni Brando. Jak kaya! Aging ga si bibiyag ti puon ti sindikato. Saan latang agsardeng tiriribok, Ruben? Inutak idan apatayan, Tatay Ignas. Uwan, Ruben. Nalabit ang nakadanon kan ni Lindon, tinapasamak kan ni Brando ang makannawan na. Naglibas sakit ipagbaludan. Kaputadyak malikpatan ti imbaga iti kanyak ni Lindon. Sinarungkaran nak iti pagbaludan. Nakuna na nga awanan ti maramidak. Gaputadda ako niti pagbaludan. Ket maaramid nanti kayat na kanidayana. Anya? Baba niti tulong ni Tatalyon. Nakalibas sa kiti pagbaludan, Tatay Ignas. Leon? Kunam, Ruben? Wen, Tatay Ignas. Leon? Tatay Ignas. Nakita ni Tatalyon ti garaw ko lumaban.
Imasidag. Kat kinasarita nak. Nakuna na kanyak nga amo na matday dyan nga estilo ti panakilaban. Sigun pa'y kan kuha na. Talo dala nga makamo iti day dyan nga estilo. Iso adamdamagan na. No sino tinang isuro kanyak. Jak sinong batan day ta saludsud na. Aging gana dakamat na kanyak tinagan akamagong. Anya? Tatay Ignas. Si kalang tinang isuro kanyak no kasano ti lumaban. Si kakadi ti dakdakamaten ni tatalyon. Akamagong. Si bibiyag pa'y gayam ni Leon. Tatay Ignas. Kaya't kadyasawan day ta. Si ka ni Kamagong. Juan, Ruben. Siyak ni Kamagong. Talo kami nga agdagayam. Ngam nabayagan anatay jay maysa. Ni ka di Agila. Juan, Ruben. Agila, tinagan ti maysa pa'y agayim mi. Saan laabas tagayim mi day di Agila? Nudikat asawa ti kabsat ko a babae. Kaniya. Boss, ato yung tinomam nga arak. Agyaman ako, Nyol. Boss, kasapulam ka di pa iti pulutan. Sanan. Mangala ka mat iti inumam nga arak. Tagsangot Boss, sigurado ka kaya't nakakasango nga uminom iti arak? Wen, Onyol. Natayan ni Brando. Iso as si kaitan ti mga ramid iti trabaho day di Brando. Boss, kaya't ka di asawan day ta? Asak matan ti makanawan mo? Saan ka nga agraraman? Pasensya kan, boss. Kung kaya't nakbat niyag balin na makanawan mo. Kabailak matararamitan day di Brando. Saan na kayat asawan? Ano ka ba alam ti trabaho day di Brando? Kat si kamatan ti makanawan ko. Boss, siyak iti ti may sanang tengil kini Alona, iti pinatay mo. Siyak pa iti nang pungo iti mana. Aniya? Iti remote ni Robin iti may sa budiga tayo, boss. Natay amin da kiti kakadwak. Siyak lang tinagpati. Onyol? No saan ko maanaglimang iti ni Robin? Napaltugak ko man. Iswa siya kung ti ala mamakanawan mo. Boss Lindon! Diana, apay nga sardeng mo ti kutsi. Anti Ansing, nakitak ni Mama amagmag na itiigit ti kalsada. Sa dino tayan na. Nabatugan ng tidakkel nga establishmento. Huwag agpaiso. Nailasin ko adagos. Gaputa nagalas ti pannagnana. Nagkaritamag na. Kasla sana makaanak kapato. Sige, iparadak na imbak ti kotse. Kat kasaritak ni Mama. Mabit lang, Diana. Nalipatam ka din ti panang papanaw na kadata. Baybay amon ti inam. Auntie? Nagalas ti ugali day ta nga inam. Di mon kasarsarita. Mala, pagandaram kit din ti kutsi. Tapumanaw tan ditoy. Sa dinungatan ti papanak ita. Mariripukan ako. Kasla madadalan ti panunot ko. Iturturag kun ti agawit iti apartment. Mama? Diana, anak ko. Sa dino ti papanam, Mama? Apay nga da ka dito'y santro. Diyakambono sa dino ti papanak, Diana. Agyamanak ta nagparang ka kanya, kanak ko. Madlaw akas la aburido ka. Pakawanan na, kanak ko. Pagpababawyak, ti madi nga inararamid ko, kanika.
Di na kong pampanawan. Diana, kitaom ni Antim nga ansing. Kagurguran na. Nagsakit ti pa ng kitkita na kanya. Mama, di mo ni kaskaso ni Ante Ansing. Diana, dumagas tayo dyan Campo Santo. Ha? Anya ti aramidan ta ije Campo Santo. At damapan ko ipumpo na tao ijay. Siya ka di didakda ka batam nga ipunpun mo ije Campo Santo, manang ansing. No asino dyan nagsili, isuti magasangan. Nagbaliwan ti desisyon ko, Diana. Saanan nga ijay Campo Santo ti papanaan tayo. Ha? Ipanta ni mamam ijay zoo. Ipupok ko ijay akadwana dagiti tingri. Dinak man rabakan iti kastaman ng ansing. Sanak a maibagay ijay so. Gaputa sanak nga grup-grupa nga ayo. Boss Lindon, at to'y mananti arang inumam. Anya? Yawatan nakmanan iti arak nga inumak, onyol? Wen, boss. Uminom ka iti arak. Kabayatan ti panangilot ko iti bukot mo. Kabaalam nga ramidan dayta? Wen, boss. Dayto ti paglengak. Ay, sige man nga rod. Ap. Barang marelax ti bagik. Sige. At paklub kan, boss. Iloten ka na. Boss Lindon, itay ka pa anak ko lulimat. Anya ka titi pampanunutam. Tipan nakatay day di Brando. Boss, saanan anaala ti bangkay ni Brando? Iti nakaiwalangan na. Narigat ti bastaw basidag. Gapo ka tag iti otoridad. Yagim imbestigar iti day di agundaway. Sayang ni Brando. Nabayag ang nagserbi iti pamilyami. Wen nga rod, boss. Wen kayam. Kaano sumangpat ni papam? Inton bigatan. Isong agsagana kayo. Kababain kini papa. Numakita na anawara dito'y safe house. Awanan ti rumba nga pagtanagan, boss. Nakatalos kami kadagiti kakatuak. Nasayat nga rin no kasta. Adu tayo amang sukon kini papa. Ijay airport inton bigat. Anya ti planom ita nga aramidan, Ruben. Agtignayak man ang Tata Ignas. Diyak agsayang iti oras. Ripuuga kon ti grupo ni Lindon. Agan-anad ka kumaakanayon. Uwan tata. Nasken nga aramidak daytoy. Tapno makabalasak. Sige. Agsubli akon ijay da gusta. Tamangan no sapsapulan na kon ni Celia. Uwan Tata Ignas. Ulitak nga ibaga, Ruben. Agan-anad ka iti panagdalyasat mo. Nang runa, katwanted ka itan. Nagdandanagak, Ignas. Itakalaang asumangpot dito dagustayo. Sa dino ka diti napanam. Pasensyakan. No saan ka nagpakadakan ka, Celia. Nagdardarasak ngamin apimanaw. Ala, aginanakan. Nagluto ak iti makan. Amok amabisin kan. Owan, Celia. Marik na kon tibisin ko. Diana, akin ko ukwa daytoy nagdakkel abalay. Balay ti gayam niya Ante Ansing, Mama. Mabit man lang. Itay pa'y asabali ti jar mo ang makisarsarita kanya. Diyaka mo. Noan niya ti rumbang nga ibagakan ka, Mama. Madlaw ang nasakit tinakam mo kanya. Apay ka di, Diana. Sabali ti madmadlaw ko agaraw mo, Mama. Jakla ipadpadlaw ti panang palpaliw ko kan ka. Anya? Saan akaya tasawon nga intugot ka dito eh? Kat nalpasan ti amin, Mama. Diyak kayat ti tenor ti panagsarsaritam. Kanayon ka nga agpukaw, Mama. Siguro, agkit-kita kayo kan ni Lindon. Anya? Idi pa'y laapalpaliiwak ti garaw mo, Mama. Di ka unay ang panunot, Ignas. Awan ti ka sa mapasama ka ni Ruben.
Sapay la ko mga rod. Tawan ti dakas ang mapasamak kan ni Ruben. Marikrik na nga adda saan anasaya at ang mapasamak dito'y probinsya. Anya? Saan nga agsardeng ni Ruben ang manganop iti grupo ni Lindon. Kaya't ko at tulungan. Ngamlapdan nak. Di na kaya't ang maisagmakak. Sapay la ko mataagsardengan dahi ti ariribok, Ignas. Aging gaas si bibiyag dagiti kabusor. Saan mat nga agsardeng tiriribok. Ngam addan tulat ta panagpuloda. Nagbastos kan ngagsasao, Diana. Nalipatam ka din asyak tinam. Amok asikati inak. Ngam nagbalin ka kadi anasaya at kanyak, mama. Ha? Sapay la kuma. Ta saan apod no ti atap ko maipapan itipan na kaibalod ni Ruben. Anya ti kayat mo asawan, Diana. Inamiris kan inadal ko anaimbag ti amin, mama. At dalakit di ti pakainaigam itipan na kaibalod ni Ruben. Sumardeng kan! Saan apod no ti atap mo? Anya kumangay ti aramidag ken ni Ruben? Siguradwam laeng nga awan ti pakainaigam iti mapaspasamak ita, mama. Sapay la kuma. Taawan nga agpayso ti madi nga aramidam. Agyaman ka. Gaputa dapay la respeto ti anak mo ken ka, Dolores. Di nakpay la kasarsarita, manang ansing. Di nakdiktara ni ti kayat kong aramidan. Adda ka dito unag ti balay ko. Ha? Balay mo ko na? Wan, Dolores. Jakim bagbagakan ni Diana, asyak takin kukway ti dayto a balay. Di nakpagkatawaan, manang ansing. Amo ka mangrabrabak ka lang. Adakan ka, no mamati ka wano saan, Dolores. Tapno ibagakan ka. Saan laan ni Diana timang palpaliiw kan ka. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Sipod pa'y nagkakadwa tayo iti may sabalay. Pinaliiw kan. Anya? Kasano kumaanamuan ni Lindon ta apartment na pagnanagdan nyo kin ni Diana? Ha? Saan kami ang manal kin ni Diana, Dolores? Nagpalpaliiw kami adwa. Nasayahan mo't na si Murot ka itakada kami dito'y balay ko. Ha? Seryoso ka makisarsarita itaken ka, Dolores. Iti ka nito nga garamid ka manan iti sana nasayaat. Talaga nga iputok kon ti shotgun ko iti ulom. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.